Ясно го знам ти. Кити, кити, кити. Избяга. Кити, кити. She's talking the other cat. Кити, кити, кити. The other cat ran away. Кити, кити, кити. Кити, кити. She's defending the territory. Кити? Къде отиваш, Мари? Your bad cat. Защо прогони момчето? This is your bicycle. Hey, dude. Кити, кити. Окей. The cats are playing.